C'è tutto 'o pazzo, eh? Ma c'è tutto 'o pazzo, ma fa sapere. Ma c'è tutto 'o pazzo, invece chi mi cazzo? Ma perché mi cazzo? Perché mi cazzo? Tutto 'o pazzo, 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 tutto pazzo. Ma cazzo. Ma sta casa in merda è sempre che si sta in casa. Niente da fare, niente. Ma che non mi serve! Chi tempo! Non mi serve su scemo! Dai zalo che go! E frutasca che stufa! Ma fu a giorno barba, ma caro! Oh, ma non sei! Ma che... Ma, ma che sei tu a fatica tu? Ma che sei tu a fatica? Ma io non mangio a fare questo gente, io non ce la faccio. Da sta Ma allora io sono chiuso. Tu resta nel Sono chiuso. Anzi, no, culo. Hanno arrestato la pesca. Come hanno arrestato la pesca? Per coca. Sì. Dai, dai, dai. E si scema però, ma tu sti battuti scemi, tu scemi, ti mancava formica per dire. E andiamo bene. E nemmeno pane, si per pelle e tu no. Mamma Che fanno bella! E manco capisci, hai sta proprio me ne fastidi. Ma va, ma Tu quando sei a scuola manco scritto. Mo sta scrivendo, lo sbatti che fa. Ci vuole con me. Ma cavolo. Andiamo a pesca. E andiamo, andiamo. Manca la fornisci, fazzi stronzate. Manca la fornisci, vai fazzi stronzate. State zitto. Io sto bene con tutti i però. Io non so ci mangia bene a sta casa. Ma non so come dire tu. Ah, ci mangiamo su questo, ci Ah, mangiamo. non fa male. Ma piglio un Ma ci culo, sono andata, faccio una scala benissimo. Ma quando mi hai messo la No, roba? no. Ciao. Ah, ma scrivi, Ma sì. Ma ciao, fratello. Mamma mia, fa troppo caldo. Ma come si fa? Allora, dimmi. Ma non stai venendo? Ah, ciao. Ma che ne posso portare? Motorizzaine, mo. Eh, Ah sì, è finita la scuola, ci lascio. Io sto uomo in mallone, mo. Ma che è? Ah, Ma che no, ma si capi su faccia fare? Là, sotto. Guarda la mamma. a volte si dice, Forse Ah, non sta mi esaurendo, ti A pesca. e già la magna la pesca. Ma tu manca la fornica sti battuti. Io ti sparato una donna, lo sai. Tanto vedi, lei sto pensando, non la pesca, no, di sotto. Ma che stai pensando? Hai ragione. Sai non sapessi, ne so. Hai già faticato. Cioè, ma... Ma si... Ma si devi stare... Ma fa la diretta. Ma guarda diretta, fa la Che non cosa. capisci? Ma come ce la fai? Ma dal circuito come ce la fai da sta casa? Eh, ma io mi fa. Ma dico pazzo, come si? Ma che stai tu? E vai trovando! Ah! Ma non va trovato! Capisci? Ah, sono una pezza, che sto tu per ridere. Capisci? Che tu mangi, sai che tu mangi? Ho quasi sostanzioso. Tu bella insalata! No. Pazzo che ti Ci riusciamo a fare che va. E vuoi ma la soldi, no? E la tua fana nera! E te la con tua! Eh, pure qui! Ma come fa a finire? Ah, tutta testa senza le cosa la testa, tu, ma come si scende? Ma io lo amo. Ma io quest'uomo lo amo! Non sto mi mi fanno dire ma anche a me. No, no, però. Senti, te avevi via vita, tu avevi voglia a fatica. Perché tu senti voglia più. Hai capito no? Che abbiamo più decisione. Tu sei un asso a me, sei falluto. Io a te. Ci falluto. Ah, senti, tu lo sai, te sto poi che l'hai dato, sai. No, no, Vai sì. Ti esce fuori. Sei riuscito a abitare, ti esce fuori. A te sti compagni, te la faccio con questa, capito? Chi sbatta ammazza, un primo me ne capire, ma lo tra. Oh, che l'hanno fatto? Fatti! Fatti, Anzi, ma la sai può Fatti! Eh, ma che lo figli sono? Poi dove io le insieme a chi? Dai, tu capo. Ah. Oh, allora finiamo. Ma lo ma lo dato due Ma cagazza. non fa così. Bene, bene, magno. Non porto un cartoccio di pasta. Ma tu perché che fai, cavolo? Tu che fai? Tu, tu qua che fai, che sapi? Non mangi nessuno! Allora vedremo una bella cosa. Eh. Sarebbe, Guarda, guarda, un passaggio a chi già, finiva po'. un passaggio. Saggio, vuoi girare? No, Io io non la capo te, io non la capo te. Tu pure capisci. No, no, no. voglio guardare non entra la vicina. Sì, va troppo, mamma. E guarda, sta morendo. Fai male, sì, no. Ah, c'ho Io uno. non sono studentino, sì, no. Senti, non va a cosa? Ok. Ma ci fa questo sangue. Vai, no, come bro. Te ne hai, eh? Vatte, senti, allora faccio tutto paura. Vattene fuori, vattene a presa fa. Vattene a presa fa. E allora rimani sulla buio. No, tu Vabbè, mi piace, ma Danach è su Sta brezza le sfacci. Oh, dannacci. Anio, non si fa così. No, Fallisci. Allora, l'ultima cosa che ci andiamo veramente ci Allora, Allora, tu, tu hai trattato tutto quanto alla stessa maniera. Non esiste per chi figlia e chi figliastra. Mi dici, ma che a me sì, a me no.